Kalau mau hook yang nampol, pakai sound effect ini. Ini biasanya dipakai untuk narik intention sebelum masuk ke inti video. Untuk pergerakan, pakai sound effect ini. Ini biasanya dipakai untuk transisi kayak gini, atau zoom in, zoom out kayak gini. Untuk pop-up, pakai sound effect ini. Bisa dipakai untuk masukin teks atau gambar kayak gini. Untuk masukin foto, tambahin sound effect ini. Rapin di konten kalian biar makin menarik. Save dan follow biar nggak ketinggalan satu hari satu tips konten. Tapi jangan di save doang, praktekin.